Well, anamhathe a bhí á léirú ag círan an sin sa cheacht yoga, agus anamhathe atá gcuingin seo freisin ach is trí fila páipéar atá an tanna bhí seo dianta. Tá muide chun féchantar ealaín inis a bhaineann le páipéar agus bheith fila páipéar agus sin é origami. Agus beidir go bhfuil sib tríomh cluiseann faoi sin hána. Is é seo an duine is cáiliúla a rinne origami Akira Yoshizawa sa tapán, mar gur thosaí origami sa tapán sa bhliain 600 AD. Agus tá duine se tharbheith cáiliúil mar ganarna sé 5,000 múnla le páipéar. Sin é ganarna sé crochanna mar seo 5,000 huaire agus de ard chaidón chomá, agus scríb sé 8 leabhar déag fuatha. Léiríonn sé sin an sort dainacht a bhaineann le ealaín origami. Mar sin inis, gan na hiile muile, tá muide chun píosa a dhéanamh muid féin ag úsáid páipéar agus chun tá muid go éifeile. Siad atá teastáil le origami dhéanamh ná peann, rialóir agus siosúr, agus dúsáid mis a cheacht chomh seo, ceapan go níos úsáidí ná páipéar, feiceann tú go rá dá difriúil air. Agus an cúise sin má ag tú na báid an seo, tá buna bháid ar dá difriúil ón seolta, agus sinna tá gceiste going sinna fá. Mar sin má tá tusa chun do seolta a bheith bán cosú lumsa, beidh tú a breanú ar an taobh goram. Nis cén chuí bhór me páipéar mar seo, frindal mise goram ar híomh amháin ar páipéar bán. Sin in bailachas fosa chunéis sin dhéanamh. Nis gearr tú de páipéar amach thart ar 50 cm, cairnóg 50 cm ar ád a bheith agat, gachtaíomh 50 cm. Agus a chéad a dhéanamh tú na fili tú é, mar seo, so na cúnaí go dtí na cúnaí. Nis le origami, nuair a filann tú é go minic osclaíonn tú an crotha ríist, mar go bhfuil tú géire go mbeidh na rucanna seo á úsáid agat. Casa tú é ríiste, agus duine tú rud cíine ar taobh eile, ben duine gá chríontáin an seo, có sleasach. Nis, chéadidir duine duine tú drunalóg. So fili tú é mar seo, agus ríist oscláid tú é, agus casa tú é, agus tá tú drunalóg an bailach eile. Nis, bhícheach am ranach de chearnóg mar seo, agus tá sé nám doing inis chun an bád a dhéanamh. Tá muid réich an bád dhéanamh. Nis, tógad tú cúneamháin agus tógad tú steach sa lár, so beidh an puinte ag búla an lár faointe den chearnóg, iompaige agus den rud cíine ar taobh eile. A ríis, beidh an puinte nó an cúne ag búla lár na chearnóige. Nis, siad é an píosa atá rúnaí beag dúlánach, tá airt na lár faointí chunáláin agus an seol a dhéanamh mar seo. Brún tú na písaí fada isteach sa lár, díreach mar seo. Nis feiceann tú go bhfuil de bhád ag teacht le chéile. Brúig isteach iad, chun duine cínsa go bhfuil sé sucr. Tá muid chun seol amháin mór agus seol amháin beag dhéanamh. Peach hebí cén ceann tú géire go mbeidh beag, duine mis sin ceann seo beag. Fil sí sé mar sin. Nis chun an seol beag a dhéanamh, ní mechan é ile I leogarais, tá me chun písaide a chuineáil híos, má ecann si bheith sin. Cromid sús, cuid go, beidir fág centiméadar rihann ile omláin, agus siod clás beag, feicteamh tá me chun é sin a bhrú isteach sa bhád chun é chuineáil sucr. Tá muid beag nach ré, beag le réile an armád an sin, feicteamh bhfuil na seolta gorama agus an bád é héin bán, agus chun go me sé seasamh suas, fuilimid an písa sin isteach. Bhfuil sin im bhádaín, nach chuid go hálainn.